At y byd canu awn ni nesa. A'r criw canraf sydd yn agor y cystadlu yn yr adran lleisiol hefo Cystadleuaeth rhif 5. 5. Rhif y cystadleuaeth yw'r rhif 5. Roedd rhai yn dyheu am fynd ar wyliau. Hei, da ni'n mynd ar wyliau, wyliau, wyliau. Hei, da ni'n mynd ar wyliau, wyliau yn yr haul. Mynd i Sbaen, neu Dynau, hen ddigwydd, neu Blonllyn. A rhai yn canu am ryfeddodau. Mae'r sebrau'n swagro gwmpas y zoo yn gwisgo crys rygbi, medden nhw. Ac mae'r eliffant mawr yn o bob sôn yn defnyddio ei drwnc i ddeal i'r ffôn. Hoi gwir yw hyn, hoi gwir yw hyn, wel ie medden nhw, wel ie medden nhw. Ac amball i alaw adnabyddus. Nid rwy'n gofyn bywyd moethus ar y byd na'r feddlau yma. Rhodd am yr antair sydd o wedant ar hyd y nos. Cofio bob amser, cofio bob tro, paid ag anghofio dweud diolch. Heno mae popeth ar ben, rwy'n teimlo ddigalon, mae ceir yn fy mhen. Sôn am rieni byw pendanol, diflannodd yr hewen ac mae'n teimlo fel glaw. Nid oes tywyllwch yn y nos, ond galw dy enw di. Mae gen i longfa llarian a'i diciau nair i gyd. Pwy fydd neith mor brysur gyda'i baint yn y wig, gan ein stempian yn lliwgar hyd y dail ar y brig. Mi gafon ni bob dim o Disney, Ac ni chlywed blaen yn un dŵad y cywiod law. Waeth beth yw lliwd y gorwyn ac werth y byd. i gerdd dant. Ond y sigwyd Herod gan siglo'r cryd, a chwalodd ei chwerthin o'ch neidio i'r byd. Anfeirniad i tro 'ma ydy Mared Williams a Dafydd Jones, a dyma Dafydd hefo'r feirniadaeth. Dyma oedd y gystadleuaeth mwyaf niferus yn yr adran lleisiol, gyda ystod eang o oedran. Roedd yna nifer fawr o'r cystadleuwyr yn yr adran yma yn ifanc iawn, felly gaeth annog chi i gario ymlaen i gystadlu yn y dyfodol. Mewn gystadleuaeth o safon, roedd 4 yn dod i'r brig. Yn gydradd drydydd, mae Gweno Llwyd Beach o Ysgol Llanllechid a Beca Fflir Hagan o Ysgol Gymraeg Morswyn. Roedd y ddwy ohonynt yn mynegi'n gynnil a chelfydd. Cofiwn am enni'n baban gwyn, a chanu anghelion ar ddôl a bryn. Cofiwn am fair yn ymbil a diw, am nerth i gychwyn rhyfedd o ei fyw. A chysgau Bethlem a'i theos clyd, heb wybod fod Iesu yn crwydr o'r stryd. Mae gen i longfa llarian a'i diciau nair i gyd, a'i hwyliau mae'n o sidan i ddal a welwn hyd. Yn honno byddai morio bob nos dan hwyliau tîn, rôl codi'r holl angorion a gadw'r harbwr
greunis, llawn mynegiant yn y wyneb a'r llais. Mae'r ail wobr yn mynd i griff Llwyd Beach o ysgol Llanllechid. Mae'r zebra yn swagro o gwmpas y sŵ, yn gwisgo crys rygbi, medden nhw, ac mae'r eliffant mawr yn ôl pob sôn, yn defnyddio ei drwnc i ddeial i'r ffôn. Hai gwir yw hyn, hai gwir yw hyn, wel ie medden nhw, wel ie medden nhw. Ho gwir pob gair, ho gwir pob gair, no, hygodi hw. Ac o drwch blewyn, am berfformiad cyflawn ac hyderus, ac ôl ymarfer ar ei gwaith, mae'r wobr gyntaf yn mynd i caru lyflog o ysgol gynradd Bodedern. Nid oes tywyllwch yn y nos, ond galw dy enw di, ac nid yw'r gynnaf byth yn oer, pan wyt ti'n fy mili. Nid oes syched yn yr haul, ond galw dy enw di, ac nid yw'r bell dy cogi ofn, pan wyt ti'n fy mili. Nid oes blino yn y byd, ond galw dy enw di, ac nid yw'r breuddwyd byth yn y gas, pan wyt ti'n fy mili. Ac nid oes wahaniaeth pa mor wan, rwy'n galw dy enw di. Nid wyt ti byth ymhell i ffwrdd o fod wrth fy mili. Llongyfarchiadau mawr i caru a'r cantorion i gyd. Cofiwch, mi fedrwch chi fwynhau perfformiadau Cari, Gruff, Beca a Gweno yn llawn ar sianel YouTube Gwasanaeth Cerdd Ysgolion Gwynedd a Môn. Ymunwch efo ni fory am ragor o gystadlu o'r adrannau lleisiol a goffernol.